पोलिंग स्टेशन खरदा ईवीएम थुगाइबा यावना खतना चैनबगी थौदोक खरा नत्तना अनिसुबा तांककी मिखल लोशिनख्रे चादा मरीफुगी मथक्ता भोट थादनख्रे अमदी मालेमगी नुपीसिंगी नुमित थौरम मणिपुरदसु पाक सन्ना पांगथोकनख्रे खुरुमजरी मिजेंग ताबिरिबा सिंगबु तराम नोकचरी पाव संदोकना पिजरी पोलिंग स्टेशन खरदा ईवीएम थुगाइबा यावना खतना चैनबगी थौदोक खरा नत्तना 13 सुबा विधानसभा मिखलगी अनिसुबा फेस की बोट थादबा लोशिनख्रे चादा मरीफुगी मथक्ता बोट थादनख्रे चिंगाई केंद्रगी पोलिंग स्टेशन 45/31 45/6 45/7 की ईवीएम थुगाइख्रे चांदेल केंद्रगी 41/32 खंबथेलगी ईवीएम थुगाइख्रे लोइनना मखा ताना बोट थादनखिद्रे अमरोमदा फुंगियारगी 43/21 गी मनुंग चन्ना ngasi ayuk pung 13 makhai taba matamda NSN IM ni chingnaba singna Congress ki worker taruk fakhre hairi Charak sida ukhul kendragi 44/45 PH Primary School gi North Wing da queue lep liba singdagi voter slip nupi amana khungkat khibadagi chawna irang thoke tawure voter tatruklom leiba polling station asida nungthil pung anirom tabada voter jam rom tamak bot thadanakhi miyamna irang horakpadagi ahenba force tangsin duna ngak senbagi thabak tathaki voter slip khungkat khibi nupi edu miyamna faraga wahang pahong chathabada cemetery amada losinduna thamlambadagi puraklaga miyamda amuk yenthoklaba matungda bot thadanakhi pawgi source amana polling station adu capture tawnanaba NSN IM cadre kunfa rom mafam aduda changsin lakre haba paw phangbadagi akanba ngak senbagi thabak lokhatli hawjek fawbagi oina mafam aduda pamdaba thodok thokpagi paw phangdri ngasi pangthokhiba मिखल असिदा केंद्र कुन्निथोय द पांगथोकलिबा नि सुबा फेस की मिखल असिदा चीफ मिनिस्टर ओक्रम इबोबी डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर कैखांगम ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट शर्मिला यावना पुन्ना कैंडिडेट मरीफुद्रा निपाना लंबा तौनखी ngasi बोट थादखिबा केंद्र कुन्निथोय अदुदी लिलोंग थौबाल वांगखेम हैरोक वांगजिंग तेंथा खांगाबोक वाबगाई कक्चिंग हियांगलम सुगनु जिरीबाम चांदेल टेंगनोपल फुंग्यार उखरुल चिंगाई कारोंग माउ तदुबी तामई तामेंगलोंग अमदि नुंगबानी थास्तिगी तांग 13 बोट मसिंग थीगनी हंदकी इलेक्शन असिदा मियामना कांग्रेस ता चपचाना थाजबा थमलकनी हाइना चीफ मिनिस्टर ओक्रम इबोबीना फोंदोखरे ngasi mahakna athokpam makha lekai primary school da both thadaba thorakpada pawmi singa unaba amada mahakna makha tana phongdokhibada chinggi oina su nagana maru oina taba mafam singda congress ki mirep sing masing yamna mai paklakani loinana election asida congress na chauna mai pakani phongdorakhi will decide when the result come out. Let us see who is success and who will be in favor of any other party. In a democratic country, everybody has right to say, but let us wait at least till 11th of this month. When the reason is come out, only then we can say. But at the moment, we does not like to make any comment. You know, we hope we will definitely give a clear mandate. This election, you know, you will see that this is something like referendum, both hill and valley. हिल वाले आपके साथ रहेंगे? हाँ, जरूर. ngasi pangthokibani shuba face ki mikhal asida sugunu kendrada santi oina pangthokiba mikhal gi mawong mato asi atopa kendrada su pangthoklabadi manipurda afaba mihut praja singna khanba ngamgani haina sugunu kendrada congress ki mirep oiriba MLA ke ranjitna phongdorakli ama handaki mikhal si hoigi amna kare hagani ECI gi instruction su amna kanna laibada natana aigi wodi jabada gi kendra gi praja sing se harote mate paisa nungsagi wakhalon changdaba aidi hoigi lamdam sidong bu chapaladi lore manipur gi damta kono biradi lore ga na khanjabronda doke mate shanti hoba yamna peacefully pangthok election level sigumba makhan gi election se kendra khuding makta yam peacefully नियम चुन तब इलेक्शन से सम पांथोक तारगदी
मणिपुर की थबक तौब लीडरसिंग है सोदना कागदौरीबा मैम तौरीबसी फते हाजबगी वा नते प्रजासिंग हंदकी मणिपुर की इलेक्शन की मौसे केंद्र येंगे शांति पांथोए मखन की केंद्र पांथोब शांति पांथोब मखन की इलेक्शन खुद से मणिपुर मफम तौहनी सूमायन ISTV खुद मेसेज थमी केंद्र अहुम लैबा तामेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट की ओइनसु EVM मेचिन यादबदगी मतम खरा थेंगथखिबा पोलिंग स्टेशन खरा नतना पामदब थौदोक यावदना मिखल लोइसिनख्रे 53/4 लोंगमाई बीदा EVM मेचिन यादबदगी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर दगी अनौबा EVM पुरक्तुना अयुकी पुंग 13 दगी बोट थादनखी केंद्र अहुम लैबा डिस्ट्रिक्ट असिदा पुन्ना मिरेप 13 ना लंबा तौनखी वांगजिंग तेंथा केंद्र की टेक्चम लेकाइद लैबा पोलिंग स्टेशन 34/12 ता कांग्रेस अमदी CPI की वर्कर्स सिंह की मरकता मुकनरकपदगी सिक्योरिटी न नोंगमई राउंड खरा कापख्रे थौदोक अदु पुंग तरत खरा हेलकपदा CPI की मी चंगबा यानी यारोय हाइना कांग्रेस के एजेंट सिंह न येलकपदगी खना चैनबगी थौदोक थोरखिबनी पोलिंग स्टेशन मनुंग द खिनबा वेबकास्ट के कैमरा मियाम न पुख्रे अमरोमदा हैरोक अमदी वांगजिंग की आरो ओइना चार्ज पुरिबा NG भोगेन अमदी थौबाल पुलिस की मकोक थोंबा ऑफिशियल सिंह लाक्तुना यंगसिलबा मतुंगदा अयुकी पुंग 9 मखाइरोम ताबदगी अमुक हन्ना बोट थादबा हौहनखी आरो ओइरिबा NG भोगेन न फोंदोरकपदा पुंग चोंथना बोट थादबा हौरबसु मियाम न बोट थादफमदा लेरिबा मखै बोट थादहनगनी हाइखी प्रिसाइडिंग ऑफिसर ना वसागी अखोगी पोलिंग एजेंसिंग से माल मोकपुल हौदिंगदा रिपोर्ट तौरबा नत्रगा अपॉइंट तौर प्रिसाइडिंग पोलिंग एजेंसिंग सी अपॉइंट तौर मतुंगदा वोट से होल गिवने सिगी मरक सिदा पर्टिकुलर कैंडिडेट अमगी पोलिंग एजेंसी ना वसागी मोकपुल ममांगदा अखोना इश्यू इंस्ट्रक्शन दसु लई पोलिंग एजेंट मेरे मुक स्कूडोगा सु मतम बुतार दि वोट होना हाइबगी इंस्ट्रक्शन लई पर्टिकुलर कैंडिडेट सिगी एजेंसी लई होंद्रेना दे मोरा पोलसी डिस्टर्ब तौबने सगी मशीन काउंटर तरमदे अदुगा except for some nuisance सगी अखोगी लाइव स्ट्रीम तौलेब कैमरा अदुमा स्नैच तौरे मांगन गया अदु कोई जी रिप्लेस तौजरे अखोई प्रिसाइडिंग ऑफिसर की दारी दसु रिपोर्ट तसु दुम यावजरनी वसाइ पोलसी डिस्ट्रप्शन दी मती अमदि लैग्रे बट हाउजिकती पीसफुली में होगी अदुम कनोने अखोई अदुम पुलिस स्टेशन द इलेक्टो 1500 की मखा द लैबनिना अदुम कोनगद्रा अदुम मतम दी कोननी अदु तौदबु वसागी मतम अदुदा हाइबल रगसु वसाई इंस्ट्रक्शन द यावरिबा पुंग अहुम सिगी ममांगदा पोलिंग स्टेशन सिगी मनिंगदा मीसी मतम तागसु मीसी चलागबु लेरगदी अदुगी दी अदुम बोट थादानी हाइबगी याम कन इंस्ट्रक्शन लैबनिना आई अदुमति थोइद्रानो खंजे तुंगदा वांगजिंग तेंथा की कांग्रेस की मिरेप ओइरिबा MLA P ब्रोजेन मसासु थौदोक थोकफम द लाक्तुना यंगसिनखी थौदोक अदु वाखल तानाहौदबदि थोखिबनी करिसु थोइदोकना अकाइब नत्ते ECI न नियम चुमना यंगसिलेबनिना मिपाइनिंगाई ओइदे हाइना MLA ब्रोजेन फोंदोखी हजिति फजना काय दो माले फजना अदुम पोल तब माले मिसन सेंडिंग खरा मै प्रजासि मरता लैबजान अदुगु बो मान कई थोदोक पारु वा काय ब्ले चार्ज इलेक्शन में होइबो मै पंतो तौनबनिना फजना अदुगु चार्ज ओरमो खांगाबो केंद्र की पोलिंग स्टेशन खरादा एजेंट सिंह खतनाबदा अशोक अपन यावरे खांगाबोक पार्ट 3 की पोलिंग स्टेशन नंबर 35/9 दा ngasi nungthil pung amarom tarakpada कांग्रेस amadi BJP की एजेंट सिंह खतनारकपदगी M बुंगो कौबा BJP की एजेंट अमा सोकपदगी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल थौबालदा पुखतुना लाइकनखरे अमरोमदा केंद्र असिमक की मैसनाम लेकाई पोलिंग स्टेशन नंबर 35/19 दा कांग्रेस की एजेंट अनि मियामना इरांग हौरक्तुना पोलिंग मफम दगी तांथोरकपदगी इरांग थोखरे पोलिंग स्टेशन अनिमक्ता अहेनबा फोर्स तंगसिनदुना मियामगी इरांग लाक्सिलबा मतुंग मखा ताना बोट थादहनखी हाइरी अमरोमदा हंदक पांगथोखिबा 13 सुबा मणिपुर विधान सभा की अहानबा फेज की पांगथोखिबा मिखल अदुदा चयेत नबल लैखिबा मफम सिंह पुन्ना पोलिंग स्टेशन 53 दा हयेंग अमुक हन्नबगिदमक पोलिंग पर्सोनेल सिंह मसा मसा की पोलिंग स्टेशन सिंह दा चटनखरे पोलिंग स्टेशन सिंह अदुदी आंध्रो केंद्रदा पुन्ना पोलिंग स्टेशन मंगा उरीपोक केंद्रदा पोलिंग स्टेशन अमा साइकुल केंद्रदा पोलिंग स्टेशन 12 साइटू केंद्रदा पोलिंग स्टेशन अहुम थालोन केंद्रदा पोलिंग स्टेशन 3 हेंगलेप केंद्रदा पोलिंग स्टेशन मंगा साइकोट केंद्रदा पोलिंग स्टेशन अमा सिंहाट केंद्रदा पोलिंग स्टेशन अमनी
Chandel Kendrada PDA gi mirip oiba BD Behring nangasi pangthokliba mikhal asi chana hanbidana ba mari lenabas ningi pungning chingshili. Election Department na issue tauba voter slips ting khulai paibas ting ngarang loina khumgatkhre. ECI na driving license, passport na chingba saktak che singna bot thadaba adumak yagani hairabasu. Che chang sing asida house number, serial number, card number na chingba yaudabadagi mathakta che chang sing asi sasinaba kaya marum suyawi. Voter amasung candidate sing underground control taukhibadagi ningtamna masagi bot thadaba ngamdre. Astigumba phibam astigi matangda mari leinaba ECI amadi CEO Manipur dasu wakat khrabani hairi. Election pangthokbase aru phibam madalae election commission na 41 target election nasi voter slip issued loina tawdiri makhe di election nasi countermand tawbana agani yoga voters in free oiba ngamde candidates in free oiba ngamde underground kulai paibasing na control loina tawdana election pangthokbase yaroi gauri masiki wafam si election commission of India amadi chief electoral officer Manipur amadi district election officer dasu paulo na ti rabani Ngarang Ukhrul district ke Asang Khulenda sakhang dabas tingna bom pokhai halakpadagi shokhiba polling personnel H Ram Kaiting laikanaba ngamdana laikhidre maha ke Asang Khulen Adet Primary School da assistant teacher oibani BLO oina polling personnel singbu guide tawduna lakpada laibak thiba thodung adu thokhibani masagi mathau pangthokpada laikhidraba H Ram Kaiting na laikhidabada Election Commission of India amasung Chief Electoral Officer Manipur na awa phongdokre laikhidrabagi imung manungda lupa lakh kungi ex gratia DC Ukhrul gi kuthang da ngasi sinakre haikri atenda bre matang lauzari Oza, pen relief on me. Kong na bang ok sikpa, tang sikpa, puna bising beda, sina bayar ba, lipsa putna putuk saba, Oza. The new Jigsaw 2017 series beats your heartbeat. Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Swiss rolls with exotic fillings from Winkies, the cake specialist. Northeastern India da khwaidaga hanbo oina Germanized technology gi matengna varicose veins haibadi khongda singli pomthokpabu thang thadana lain bagi khudong chaba Season Hospitals da leijare akupa marol Season Hospitals dagi natraga mobile number 36807346 dagi khangbi bayagani. Hello Doctor, IST bina sagulsen numit kudingi numita walam pung taluk tabata sandok chaba thoramni lakliba tang mapal sagulsen numita Dr. Sasi Kumar namera pom chest physician na guest doctor oibigani topic na matan puina lok kuba masung masigi laying haibasini adom na call tawbiraka da bai khoi number 2442336 amuka na taram nokjari makhataba pau All Manipur Women's Voluntary Association Susinduna International Women's Day gi Thoram GM Hall da pangthoki Thoram adu da saruk yakiba kohar gi chairman Fulindro Konsamna Mars ki tang nipan asi nupi khunai khaktagi numit nate working class khunai na capitalism gi mayok ta hauba ihau amani haiba yai haiki Manipur University gi assistant professor Dr. Chinglen Maisnamna ngasi gi Thoram pangthokliba numit asi punsilaga ahongba purakani haibani haiki Emobaki chap chaba magi wakalo aduga chap chaba miyang di kaino hai matamda kogi emobaki di empowerment ne reform na de empowerment akoi empowerment ne koi sigi emancipation hai bani ningtam ko hai bani aduma emancipation nupisi emancipation ki akoi damuta akoi thengal ko matamda march ni pang ya maru ko re masin jeng maru
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯔꯆ 9ꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯚꯣꯂꯨꯁꯟ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯔꯆ 9ꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯌꯥꯎꯋꯤ Manipur Legal Services Authority ki khusamnaduna All Manipur Nupi Marupnasu Manipur Hindi Parisat ki holda Malemgi Nupi Singi Numit pangthokhi Thoram aduda Manipur Legal Services Authority ki Member Secretary R.K. Memcha Nupi Marup ki President M. Sakhi DM College ki Principal Oirambi S. Sanahanbi amasung T.S. Bedamani su saruk yakhi R.K. Memcha na lamdam asida Nupi Singi oiba lo mayam ama semduna chatnari adubu Nupi Singda Chathaba mihat mipundi lepal laite masi punamag imungdagi hauraga tapna tapna ahongba purakadabani haiki Nupisingna lorokpa thogdangda ekoina hanglakwa mai pakosing ekoi khangminaba loina tungda lakadaba punsisida ekoina nupisingna karamba thogdang loroga nupisingi punsida tung hena chakhatkadage haibadu khanaba nainaba tanaba haibasina International Women's Day as Malemgi Nupi Singi Numit Asi Manipur State Commission for Women Sinduna Central Jail Dasu Pangthokhi Thoromaduda Commission ki Chairperson K. Shobita Social Welfare Department ki Director L. Navakishore Central Jail ki SP T.S. Subhas Chandra Chairperson K. Shobitana Nupi amasung angangi mathaka sathaba crime asi miyam na wakhal tarakpadagi khara makhai hantharakta ure haiki Jail inmates sida akko moju sotaba galit natte akoi punna samya ganda makoi isu right lei habese ta nyoda mukta women commission na nupi khuding maki right che phangana be bandamda antok sabne women commission na araba koi gi wakasin se taza wakanda moji kamaina kona soto be yabagi yangani adu yabagana ma memory ne ne koi tharani aru karigumba in case akoi thigasa matamda asobelo magadi akoi recommend ta kanda sarkar da masi da mod mateng pangbe kan matung da sunu thok tanaba haidana kona adugumba khongjang so kona yam kanna changje Manipur State Legal Services Authority na Rural Development Association Santipur ga khusamnaduna nongmagi oiba legal awareness thorom ama Kumari High School Hiangthang da pangthokre thorom aduda Hiangthang gi GP gi pradhan SS Silasana Kumari High School gi headmistress RK Puinabati RDO gi secretary N Ibotombi su saruk yakhi Loshilakpada maru ibupaw amukan na laubirasi Polling station kharada EVM thugai bayaw na khana chainabagi thogdo khara natana ani subat tangkak ki mikhal loishin khre jada maripugi mathakta bot thadana khre amadi malengi nupi singi numit thoram manipur da supak sana pangthok na khre Tabi ba singbo mo ka na khunjari